sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat Luis Semangkor Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga disebut Ria Raja. Jala di Ria Raja pe di sidang adong di patu Pasipangano. Dang adong di bae perjabaron. Iban na bolo songon naking hupay hutiu piga-piga mandokon di patu pa perjabaron iter terserah huta-huta masing-masing lah. Ido kana sala taulahon kay bi pa diutiu paborato kasuhudon. Ay Ria Raja sonarong tohonan ni holan na makatahatay yoy. Tonggo raja pesonong tohonan ni holam mangido paniroyo di siyan akaraja. Jadi HP bulu Jabbar tohonan ni Jabbar ngatatu si song dia to hasahatan ni tohonan ni Jabbar. Jadi naraku unang say tabain haboratan dia ka hasuhuton dia ka ulaw ni habatako no nunang gabi payhuti utak kanabora ano sudia kahita batako. Alay bolo sikop iba pangarapotan do moporo pangarapotan anggoy marparjabaron may mana. Ido kelebihan ni Ria Raja. Bolo arong pangarapotan do parmopo di pangarapotan anggoy marparjabaron may mana alay ulaw ni Borudi. Jadi unang gabi ta pamaul Tonggo Raja do Ria Rajai gabi mabay pikiran niya kahasuhuton magabi beban na barat Tonggo Raja sonodo koni kinakahulakon ulaw di jaya budai mani mangido paniroiyon panuturiyon siya Raja tarsingo ulaw naneng si Patupaon bayanom may si Marsipangalon nalana ni Rabingan hola Rabingan dangong marjabar-jabar ini. Ima pabuahon hamado moliati batu akaraja naro, panuturi naro. Bolo Maria Raja, hola minum kopi pero kumangalang lapet dang masalah ini. Ipe istilah na ala ni haradion ni hasuhutom may. Abolo pala hola kopi ba do tes manis. Tikos may, dinggam may. Jadi do dihita akan namang ulaho para daton akadamang amang natua-tua. So tung ma istilah na tapabora-bora akapara datonon. Songon di Jakarta arong iba tunggo saribe, arong iba dia ay songon na sa diri unang manipukan niya anak ka na so nasubuy si tianon niya kahasudo ni. Kapatikos makaulaw bata taon. Unang sama borak-borak, unang mabir. Asuto ni mangulahun-ulahun na. Jadi soal ni mah pikir aku host. Dan adong namangan Ria Raja manang perjabaron. Dan perjabaron ni Tonggo Raja bolo mangan uli denggan. Jala memang terbiasa mangan deh. Jadi manin naraku masalah tu si Tonggo Raja makatahatay, Ria Raja makatahatay. Di Tarsingo persaurma tuaon manang na sarimatua ngaboy mangidok Tonggo Ria Raja ina sarimatua tarsongon ima padabo siya nahos songon nama muka bolo tunga pala penutuba piala ng botari ya tersarahos ma mauliate dos mauliate ka damang dainang na mangalian edukasi di Komalo mauliate songon ima. Iya, silakan Namang Kundur. Iya, silakan Namang. Sebelum ke Bapak Blue Hairs, izin Bapak Blue Hairs dah. Tapa satu Namang Kundur ada Batak. Silakan Namang. Ya, mula tema di dalam dulu. Oleh setiap yang na berdiskusi perupa ni dang magabi ng maberangku makita manang ning patureho nalay mencoba membidah ahado Tonggo Raja ahado Ria Raja. Ale mulai damang nakaning dang mangat Tonggo Raja, dang mangat Ria Raja na makatahatay din na itu saya bantah 100%. Tetapi dang aku dok dang mangat Tonggo Raja, dang aku dok dang mangat Tonggo Raja. Tetapi yoda ima, dang aku dok dang Tonggo Raja.
Wala kopi do teh manis namang Raja Botul nakin. Jadi apa Diria ikan Raja aku do, ban lanjut maju Diria amang. Raja deh, Diria Raja. Berarti manang naisip hita salah bigi manang damang nadu pa ku boto. Diria Raja do la kopi do tes manis ang Tonggo Raja Oke, baik. mangat do iban do rabinga pewa boy ni kuro nakani. Oh ni mah. Oke, mulai ate. Jadi nyodong persoalan mangan atau tidak, memberatkan atau tidak. Alana mau lo gawe damangi nakkan ngane unang tapa borat pada datonon gawe hirana luja hami bahkan usah diri gawe luja anggotong ngama dang lapa borat ton ya pun hatanon judulot tonggore aja do riara aja ku pasah vita aha do horo hinakam ni apala naro mikko martonggore aja mau larung mulaon na di bona pasuk na watahon om mana paturuhon di tonggore aja itu terida saya dapat go gusi soli uhum alanya aha di bona pasuk itu dangat cimanuhor persinabul kon hahang gini do persinabul jadi mohon maaf mang tonggore aja do riara jarang nama kata-kata ya mang nama kata do songoni mang mulai Oke, kembali lagi kita ingatkan memang di sini adalah edukasi, di mana di sini kita memang membahas adat dan budaya orang Batak, tetapi bukan menjadi suatu yang diharuskan diikuti atau mencari pembenaran, karena di sini kita tanggapan atau pernyataan daripada orang tua kita itulah yang pernah dilakukan atau sepengetahuan daripada orang tua kita. Saya ucapkan terima kasih untuk seluruh perhatiannya. Ya, silakan Bapak Blue Hairs Manalu, waktu dan tempat kita persilahkan. Oke, tinabas sawotik. Nang pehuro sawotik puro gabi kejang ala adong dua sonek tanggapi ng puro termasuk amang Raja Botul lohok sulakku aranakin agak arok kuwering na komunis tu amang papahan sesutong na sependapat do dan nasara do mungkin naking ditangkap tulang. Isa itu amang Raja Botul naking molo gaberong dokon amang nagabe sala tapi ikut-ikut apa sepakat do kita naking tarsingo ada ton dia nong di pamasa di dua ti kesepakati dengan gabe honda sida tanga dok kulala na di dua ti pena mengulah mungkin tang merasa memberatkan tanga dok kita di son masalah jadi molo au diskusi di son seguro do artinya kita nang mengerti solusi sonare tang nagabe mabana sonang masa besok tok kadang di si poin na mga sesuai pemahaman tentang dua nakongan itu mau lope naking sesama kami pilih hubang arong kan perbedaannya mau lah kita teknik nah teknis nih pelaksanaan nah bisa jadi sesama di sama usir yakin pasti mau teknis nah pasti dua dong alai makna na naking naneng si uhalota nya naking sian terlumu kami di perserahan namang ngari patorang ngamang royal nakin na dua on terlepas naking Tonggo Raja manang Ria Raja molo di perserahan on di terlumu bima hamil Palepang molo sai biasa nama rata sinamot atar mangido do iba mangido waktu pertikian ala nama rata sinamot tabau tak kas di judul perbuat termangido do pertikian setema jokang molo tu sope hami Tonggo Raja hami nama rongat tu ala niaha ali nasida pian nong di sebelah namu se Maria Raja mari dok guarra hami di somar Tonggo Raja marana Tonggo Raja mar perburu Ria Raja ido padohani moro di son ditikina saya marhata sinamot unang dua heli be papungon na tujebu dang di juben no itu tikina manggukuni pengen rokok dok saya nong marhata sinamot ate unang itu muda be kita lasi sina mang kita Tonggo Raja inna do mulong sama parana saya sama perburu pe songoni do nong saya nok kita na marhata sinamot ate ba marpangido kami inna hasuto de lasi sima tanong Maria Raja artinya kan pemakaian kata-kata itu nak natagali dang nagabe na adong menyalahkan molon nerokon naking molo disok kami molo hata Tonggo Raja terutama di ulo ko sa rumah tua mardala do para manggus mardala dala iya kina sepakat do akadong ne perserahan ibadala kami tangga biya dong isala ngadi hutun sudi ngun hampir do ranung di sudi dua na mangula kon di perserahan alanya ha arang mungkin Tonggo Raja tak paraja udang arong siba pati pa manang atu na sida khusus di ulo naka sa rumah tua mang alanya di son na tajui pas masong narokon ni amang baru desa nakon adison naro la hula-hula pinasida kan belum tentu hula-hula na
takas hula-hula na pinaraja do guarda ino las di Tonggoraja ima hataan songod dia malah si bonona or tergantung tunai rokon tulang arana konganina mo isi matu tu erang di boto anak nasu takas do mana yang go tulang na takas do manang na puna se boto takas na otomatis kan di boto ido berena piga di boto ido pa puna tang pala sukunon ne tua suhuton di turniari pero boido di boto ido sudi nguni alai di son kita di perserano pa sa isi kita masih patakasa di Tonggoraja edang masih botoan ena pinaraja runa sida margaido na gabetawan hula-hula mangatuna nangatakka tentu masih sukuna madisi songod dia maharorona alai pas nerokon yang panak molo di bona pasugit jadi iba pengen udah memang ditikin nomor Tonggoraja dia kena sa rumah tua tanga dong disi ropa dihadir hula-hula termasuk mau sendiri na dua setengah laut 2 tahun lewat ditik Tonggoraja hami tangan kami maju orang di hula-hula molo orang di hula-hula perrajau sudah urusan ni hasuto dui tu aka orang ni perrajau hami do raja pada datang nih hute ne tonggo hami songo dia menang lau sudah orang nami tu masuk jadi berbeda yang gue tulang nami bahasa pararo masih dari Tonggoraja di boto ini piga hami berena piga pahopuna di boto itu sudah tang pala dong disukun nasi dia songo dia maharoro nami alani do molo di bona pasuk na duai biasa na tulang manang na kadang arong dibatasi di si ulos berbeda don ngolo kita tu pangaraton na sa mau di bona pasugit na hobotan batasi sa nedli baik sa hula baik sa tulang ay natakas do pi tang arong dibatasi mo risok kita kan ngata bain na sa man na sa kamu tulang so di haron namin na sa man na siwano mo gabi kita mangotap alam mo ri bona pasugit tang arong dibatasi tang boy tarok ko ni song nero ko ni tulang na kongani ma basere matu anak sere tubu parsanggoma mati pahop mo do mana pasugi dang adong edang orata ina kadung do bena mangulusun balgani rohana do bela mangulusun tang para namar kita Tonggoraja memang ngadi hitung hola laurona sida tapi mungkin ya hula-hula eta boto do beretta piga ta boto pahop puta sedia nang sibuno tanga ta boto jadi do tulang molo na sina mungkin na salah do pamiakon ni amang papahan kong manang nao salah pikir tentang Tonggoraja doho ria raja na kong gabi rokot tulang memang mulu di mana pasugi dang adong doho si orang ni perrajaun tulang tak ko na kong nasamar pabigi ako ala ni udah ni nakida yor do beso udah dang bena wala tepingan ni balas-balas na kenang dapo sudi suara ibu bigi na kong penakot tulang ala ibu bigi na kong nyamang si papa ni na sida nung di Pulau Jawa na sida sa Sirikalang bisa jadi di tempat na sida berarti sarupa matu luak nami san bona pasugit memang songoni do lang adong di si orang ni perraja di tikin nomor Tonggoraja isiro na di Tonggone iya raja ni hutai do manang raja bius sa pada datani do na di jauh si hamanan si udah honot tu marsu ina marsi sir si molo tu orang ni perraja udang adongi tulang tersongoni majo na poru ita bayak karong ama Oke, terima kasih untuk tambahan dari Bapak Blue Hairs Manalu. Berikutnya ada orang so masuk kita to statement closing tasuku mamuseng kata panik pulion sian seluruh peserta yang ada di atas tapas hal apartik itu Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Silakan Amang Boru. Ya, sekalian panipuli nasian Amang Boru baru masuk baik tahu statement closing manipuli mana baik. Alay mo lihat mak, gabi mak kupina oras, hindi na marliat tita mabay padapot. Dia mana ni uhal tutu di Tonggoraja Maria Raja gabi doi tamang. Isepe nama dok songono nongi marani ulahot di Hitagano. Dak salah honok yamang. Jala hami pe naksalawak kamu hami mangulahol adat na dong di hutan hami. Artinya mang dia mana nagtaulahod di ulaw buloroha mo hutan hami ima si Hobbarna. Molo di Tonggoraja di hami amang sakral doon. Ulaw ni Horzamon. Danga dong di Sokula-hula. Jala adong do penapaling sakral di kami. Molo
terlebak mga marsipangan udang bui bejupangan nila ise penang ro. Ima alane sakrali Tonggolaza di dia ma diulah non ima nanaing akaulon ni horza dinamau kalhuli dinama bait tugu mabait tabak nebaru dia Maria Raja ihami Maria Raja na patorang inak kaningani tonggo di patupa na mangudangi na mangotangi hami masipanganon alay dang marparjabaran alanya hamayamang binadang marparjabaran alana gabi adong duan non ihot di horza na bamutusso si putuson jadi di area razaon om manak kaning na patolgas di na perjolo nak kaningani dia kana mangula na sweda maun iperia maraja di masalah ni tano mau diparbalohan di peria maraja jadi akadia masih di Waldison marbuah-buah ma songo dia ma ahamana naik si pabuah Toraja marbuah-buah masuhut dinna Maria Raja itibbangi Raja mau jeladang manga dangat cisona mang disuap manang nama jalo siat toroni rere alana dijamid do horzai nama mutusson sada kredibel na songor raja ni horza nong diutus siam marga-marga jadi nakanik kudo molutuk pebeda hitamang alai lamar binoto may baad na dong di hutani ganu pita na taingani molo nakani kaulaw sarimatua sa ormatua dangong dihami Tonggolaza sahat tu na pamuliboro sa tu pamuliana jadi holad diulaw na sakraldo hami mga Tonggolaza jala marpingga panukuni adu jadi perjabaran lengkap bo namang dia do Toraja jala mula ma odolanna tu bonania suhuton imane peuti utami alai bolo tupi adong nuaya kana diban kana tua-tua nong borhat syak taon artina tu pangaratuan nyedo paddo tutui ala namanang nabuhabe hamin na siatuba ngasak kutanami sida bo suluk boraro dang dohonon nami na sotikos sudero tikos sita boludung sadadia kepada datun galup pita marhuta dang dohonon nami ada ni on hurak pastuame daw ngamang genuk dohita alay pos marohata mang masih jujua kita dan na rasa nak kaningan didokot hula tulak ko amang buar manalu dang namar sipakat kita raiso las buhay dok ko namang songonodo dasar nen namang dang boy tuhutan nami osongon yamang hami pedang buy donon nami songono do dihut aslin ahana inon nami na manguhal rahita mabay paldapot dinaptauleho di ganuk marhuta alay songod dia managabi buy si ulaunon nami di son iman naung dia daton adat naung dia daton mayamang dia ma nayasomalan nami alana bulu maru alayan non lam gajang labi so buya tay nang wala nima jo na buy upa torang ba upa tape matu inang hos badi statement closing manon itabani nang mauliate sa tabi di hamu sangat miyak na tutu aku do nako bigisa mauliate oras. Oke, terima kasih untuk Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Berikutnya kita serahkan kepada Tulang Kombur Adat Batak. Silakan Tulang. Nama nate host. Ya, kesimpulan Manipuli Hata Manipuli doh statement closing Tulang. Ya, maulate ma di nang host. Sa sitong na luar biasa do topik nan yang kak nito. Tonggolaza dan Maria Raja. Mulu na tua madok salah madasor siga luhutan. Tonggolaza do Maria Raja omma dasor nyak kaulau ni hita halak batak.
Isodo sudi dirang-rangi, dihatai, songudia nalaho siulah notta tuakare marsugut. Dinaung terhurtik akkaulau nanang sipamasaon tuari akan nibuhul. Nah, alai rupani dia ka damang do deinang ya molope na marasing-asing jakka pangulah hononon. Inaroha denggammai molo silang ni juju ngisita no ni digi gawe jala horas ma. Alai manang nasongod dia pi parada to narong jakka luat tabi lumubi di luat nami totu kon hata honon nami doi. Jala saya sangat mengapresiasi mularong sera-sera luat, arong sera-sera daerah yang begitu komitmen. Itaringok nalaho makatahon, doh pamasaon, ada na di luar nabi. Termasuk masong namang desa ada nakanya sangat luar biasa. Artinya itu adalah salah satu komitmen ni Nasida, mana komitmen di saya Raja Bius narong di luar Nasida pahoton pada datuni. Memang amanginang di sada sisi bodo molo hurang holong nirohatta maka holongnya datei memang bodo gabi segala bentuk pergerakannya dati bodo gabi tanggapi gabi menjadi segi negatif. Alih coba hubain analogi ni taringot adat ni halak Batakon yang mungkin banyak menilai bahwa adat Batak ini begitu ribet lah, begitu memberatkan lah, begitu beginilah, itu sangat banyak. Alih coba mamang, ala menurut tahu wakka pada non adalah rambu-rambu interaksi sosial adong do disom. Jadi hubam masawotik contohna inang hos. Molo pasma arong mata boceng nong sekarat ning laut rumah sakit bahkan hitungan detik nama hosana. Lalu kita harus berhenti di lampu merah. Pasti kita akan salahkan keberadaan lampu merah. Patok arong lampu merah ngai bereng sekarat nang di boceng. Pasti songoni dohonon. Nang dohonokku, tapi coba kita bayangkan ketika tidak ada lampu merah. Mana yang lebih berat? Mana yang lebih berbahaya? Yang pasti kita sepakat, lampu merah itu ada supaya ada keteraturan. Nang dohonokku di sini, molo songoni pihak kadate, adati termasuk suatu bentuk keteraturan sosial di kita halak Batak. Tonggo Raja dan Maria Raja nunga tunggudang nakaning tauhal. Ale kembali mahudok, molo siga madasor, molo salam madasor siga luhutan. Molo nunga be molo gabe otik manang gabe me do tabuat hinakam ni ulau Tonggo Raja do Maria Raja nagabe sukun atong songod dia mapangulah hotam se di mata ni ulau ni. Jangan kan ulau na ada tamanginang. Ulau ni pemerintahan oppe arong wirok kon pra. Arong dogala di bersih. Artinya persiapan. Jadi Tonggo Raja dok Maria Raja tabame suatu persiapan, pematangan, naneng mengulau-ulau kita tuak karena bang. Molate songoni mahatasyan ham. Molate hos pinasa mato hos. Oke, luar biasa sekali ya. Terima kasih tulang untuk waktu doa di pangatus nih tulang ima terkait Tonggo Raja dan Maria Raja, dan semoga dari pembahasan kita untuk amanginang yang dibawa, untuk para peserta yang mendengarkan juga mendapat nilai positif ya. Pas seperti yang dikatakan tulang itu sebenarnya bisa saja menyimpulkan dua kesimpulan yang bersikap negatif dan positif, tergantung kitanya sendiri yang mau menyikapinya dari mana, seperti itu ya. Saya ucapkan terima kasih untuk tulang kombur adat Batak. Oke, berikutnya di sini kita serahkan kepada Bapak Bluehers Manalu. Silakan Bapak. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.